Дорабалар доготтор үтө күнүнө. Здравствуйте, друзья, добрый день. Биги долганнар тылларын өрөттөн ийебит. Мы продолжаем наше занятие на долганском языке. Меня зовут Галина Николаевна, билсигиннери бутылы. Меня зовут Галина Николаевна, буду вести наши уроки. Бүгүн урокка капситиекпит. Жыл кеме онтон ыйдар аттарын тустарынан. Сегодня на уроке мы поговорим о временах года и названии календарных месяцев. Маңнай жыл кеме хаңаларын ыйдыокпит. Сначала запомним слова о временах года. Жыл, жыл, год. Кыхын, кыхын, зима. Хас, хас, весна. Хайын, хайын, лето. Кыхын, кыхын, осень. Аны өрәттекпит ыяттарын. Сейчас будем учить названия месяцев. Күн тақсар ұя. Күн тақсар ұя. Январь. Пас түгер ұя. Пас түгер ұя. Февраль. Хыңак. Хыңак ұя. Хырай. Хылыяр ұя. Март. Таба әмейдер ұя. Таба әмейдер ұя. Апрель. Тоғыт төрүр ұя. Тоғыт төрүр ұя. Май. Укелер ұя. Укелер ұя. Бұс барар ұя. Бұс барар ұя. Июнь. Кумар түгер ұя. Кумар түгер ұя. Июль. Ырғақта ұя. Ырғақта ұя. Август. Түн қараңарар ұя, түн қараңарар ұя, бұлқағын ұя, бұлқағын ұя. Сентябрь. Хир тоңыр ұя, хир тоңыр ұя, бұз тоңыр ұя, бұз тоңыр ұя. Октябрь. Күн түгер ұя, күн түгер ұя, ноябрь. Қараңа күгін, қараңа күгін, декабрь. Аны капситтегер битегер тоттоқпут бытыллары. Сейчас будем составлять предложение из наших этих слов. Қанлық жыл кәмін ән бағара чығыны? Қанлық жыл кәмін ән бағара чығыны? Какое время года тебе нравится? Мен күгіні бәт бағарабын. Мен күгіні бәт бағарабын. Я очень люблю зиму. Тоға ән күгіні бағарағын? Тоға ән күгіні бағарағын? Почему ты любишь зиму? Күгін мен хырганнан, лыжаннан қалыятчыбын. Күгін мен хырганнан, лыжаннан қалыятчыбын. Зимой я катаюсь на санках и на лыжах. Хас күн тігір, хас күн тігір. Весной светит солнце. Хас қар ирер, үректер арылалар, чичақтар көтен кәлелер. Весной тайы снег, скрываются реки, прилетают птицы. Хас қар ирер, үректер арылалар, чичақтар көтен кәлелер. Хайын мора хире тілер, хайын мора хире тілер. Летом природа оживает. Хайын хугун күтті кунак әлбек. Хайын кунагы күтті хугун әлбек. Летом много ягод и грибов. Күгін мора хире бәт баской. Күгін мора хире бәт баской. Осенью природа очень красивая. Күгін кумар хоқ, олығын мен күгіні бағаратчыбын. Күгін кумар хоқ, олығын мен күгіні бағаратчыбын. Осень я люблю от того, что осенью нет комаров.
уруокпут бүтте начаскан доготтор. Урок закончился. До свидания, друзья.